Belê. Bîner û bîserên hêja ev dem û hemî demê hewa xêr û xweşî bin em dîsa digel hewe ne bi programa Helbest û Hest bi xelekekî nû digel mamosta Haçim Mosa ji beriya em bikevin nêv danûstandinê de em bi navê xwe û bi navê civaka sivîl ya Kurd li Ewropa û her wiha bi navê Komela Şehreza em bi xêrhatina hemî mêvana dikin û hemî mêvanên me yên besê de û her kesê ku guhdarî me dike em bi xêrhatina teva dikin û hêvîdar in ku em bikarin xelekekî bi wate, bi bandor em bikarin êş û azarê edeba kurdî di kevn û nû de em bikarin mifakî jê werbigirin, em bikarin çareserîna bikin. Ji beriya em dest xelekê bikin em ê bêjin mamosta Haçim tu bi xêr hatî. Em bi navê hemî endamên civaka sivîl û herwiha bi navê Komela Şehreza em xêratina te dikin û serçava te hatî vê bernama me. Gelkî memnûn ji te re mamosta Huşyar. Silav û rêzê min ji we re hene û ji temamê mêvanê te re ê dibare û ji wê ew kesê ew ê sivîlê ew ê ku ev xelek çêkirine yanî silavê me ji hema re hene û heçiyê ku alîkarî jî bike silavê me ji hema re hene û ehlen we sehlen ser çavan. Ji beriya em dest pê bikin em ê helbestekî ji hewe re bixwînin ji ber mijara me wê helbest bê. Firişta min gulava tîp û ristî Li ser têla dilê min her mebestî Di nav xewnê evîna min te şîn da Di şana min tu bî tamar û hestî Xunava ser pelê dara evînê Buharî tu ji na Buharî tu ji vehîna Helbestî li ser jena dil û cergên bî awaz dengê deng deng vedaye li zozan û li deştî di canê min tu bî dengê evînê hemî şanê giyanê min tu xwestî gela wêja jiyana min buharî li baxê min perîzade û firiştî. Çiya bejnî ji xemla dara vînê xelata min ji ba Xweda veristî delala dil evîna te evîn e ji bo min her wekî baxê bihuştî herêma dil bi cerga ve te şîn kir weke deşta li zozana xuristî. Ji ji piş ji biskên te tîp û rista dihûnim li ser dêmên li ser dêmên dilê min yek yên veşiştî di di hembêza dil û cerga de razim li ser singa serî deynim nivistî darokî ez di jînê de jiyan bim ji bêhna wan Dêm û lêvên bihuştî, gula cana, tu cana can û canî. Were were bîne evî termê te kuştî. Meya lêva ji hingiv ji hingivê kuwarê, kulîlka dil ji kakila te miştî. Xwezî her dem binoşim meya Xwezî her dem binoşim şerbeta wa da serxweş bim şiyarî yan nivistî. Em dîsanê em xêratina Mamosta Haçim dikin ser çava hatî. Mamosta Haçim yek ji wa kesên penaber e ji beriya 35 sala. Hatiye welatê biyaniyê lê ji beriya werê belkî destpêka yanî karê wî yên nivîsan dest nivîsandinê kiriye hê li welat bî ji bajarê Hisîça ye taban ji gundên dewroberê ye. Mamostê zimanê îngilîzî bî çend sala li wir maye û her wiha bûye piştre weke kesekî wezîfedar. Piştî wê hatiye Ewropa û li Ewropa jî jiyana ji beriya 35 sala li vê dê ye. Taban wextê li welêt belkî destpêka romanekî nivîsî bî û helbestin nivîsî bên taban bi erebî dinivîsê lê vê taliyê dest bi kurdî jî kiriye. Em ê niha hemû hewa û mamoste Haçim bila ew jî çend gotina li ser jiyana xwe bêjê û em ê bikevine babetê xwe de. Kerem ke mamoste Haçim. Ê baş e te hemû got yanî bi rastî jî wilo ya ji mentiqa Hesekê min ji gundê Atêş û bi rastî me ciwaniya xwe giş li welat nekir me hema çavê me vebû piştî eskeriyê em hatin Ewropa. Em dûrî yanî teqafeta xwe û zimanê xwe çûn û em dûrî meselen edat û teqalîdê xwe çûn. Fetrakê wextê em hatin Ewropa kes nebû me digot ya Rebî em yekî bibînin bi erebî ya bi kurdî me re biştexilê. Teqrîben 10 15 sala em wilo man men heta fedaîyat nebûn. Me Cerîdê Şerq El Ewsat dikirîn carna jê wê çaxê bi sê çar marka bûn heta me exbar dibihîstin yanî. Ew îzaha BBC tenê hebû, îzaha London hebû a erebî, me radyo dikirî ji bo xatirê exbaran. Lakin piştî notaic ev fedaîyat çêbûn, maşallah alem hat. Me nedixwest taban alem bê negot şe'b tengîkê lakin me nedixwest welat bigê vê merhela di alem tê de yanî. Ala kulli hal bidayetê min ê edebî bi rastî Dest pê kir wextê min çûkaniya xwe emrê min heft sal bû. Me li ber mele yanî wê çaxê me Quran xwend û bi xêra Quranê heqî em fêrî teqafetê bû lano wê çaxê ne berî medresê bû teban. Û bi rastî melakî me hebû piştî ku me xelas kir jê digo Mele Elî Hozkî rehma Xwedê lê bê Însankî pir hêja bû, di nehw û serfê de ustaz bû. Yanî elîfiya min malek da me we çaxê me nizanîbû elîfî çi ye, qewaidê nehw û serfê. Yanî me giş fêr kir berî em herin medresa. Bi xêra wa yanî bi xêra wa şêxê me yê yanî melê me we çaxê mele bû. Bi xêra wana me nas kir ino yanî hurûf çi ne û edewat çi ne û nehw çi ye û serf çi ye. Wilo wek eşqekê me re çêbû. Taban piştî na piştî em ketin medresa hebkî tezewuqek edebî li cem çêbû. Ji ber em li gunda bûn daîmen tedî coyê gunda adeten mamoste Huşyar em li ser xaniya radizan dinya havîn bû û wilo Xwedê Teala wextê yek mewhîbê bide yekî me ji xwe li stêrka dinerî û di ezman de û di heyfê de û ne seyara hebûn û ne qerebalix hebû yanî cewkê tebîî bû di ji teemûla me di ezman de û ji heyfê û ji cemala bi şevê wextê ku li welat û çaxê dinya safî bû seyara û ecac nebû yanî em ketin wa teemûlatê jorî wek divê ewlawî bi erebî hebkî qerîha me yê edebî vekir bi rastî û ew bû sebebê ku me nivîsand yanî. Îcarê ez nizanim tê çi sualê bike ala kulî hal ev bidayetê me bûn lakin em neman gelkî li welat maalesef em hatin em hatin welatê xerîbiyê em ketin teqafetek de em çûn zimankî de Yanî kultur kî de em dûrî turas ketin malazim. Ser çava ala kul hal weka gotî ev destpêk e yanî tê tê çi dî ser xwe bêjî yanî bes em ê bikevine di babeta ku îro em ji bo em ser biaxin. Yanî di vê serdema nuh de gelek kaxez tevlî hev bîne. Yani hêdî nema tişt cevdo têne cudakirinê. Her keskî hat navek xwe kir, her keskî hat babetek nivîsand got ev şe'r e, yekî got ev nizanim helbest e û yekî got ev roman e û yekî yanî ev tiştên henê bi rastî jî yanî tevlîhev bîne bes babeta me em ê li ser helbestê bisekinin. Yanî helbest wekû pêzanîn ye. Taban ev pêzanînê henê belkî ne min û te deynane yanî hezarê sala ve ev pêzanîn hene li ser meselan helbeste çêrok e, roman e, gotar e yanî gelek babetên edebî hene. Babeta me ya ino em dixwazin ser biaxivin tişta jevdû cuda bikin. Yanî gor tê xuyakirin. Yanî ev qas dîwarê helbestê nivz e, hema heçiyê hat xwe avête di vê hewşê de û xwe kire helbestvan yanî. Yanî ez dixwazim bizanim pêzanîna hel yanî şehrê çi ye yanî pêzanîna helbest yanî çi ye gor. Xwedê mamoste Hoşyar suali gelkî mezin e bi rastî yanî. Û wextê ana em bi vê mewduê behs bikin em naxwe em ne îhana kesî dikin yan em qisûrkê tînin ser va biraderê me yê dinivîsîn. Em dixwazin elem hemû bibe şi'r. Welakin şi'r wextê em me fêm kir şi'r yanî li welatê me berî em derkevin derve yanî belkî şi'rê me yê Kurda rehma Xwedê miriyê wa bê miriyê me jî bê û ê we jî bê. Belkî me dî mamosta Ebdurehman Alûcî tenê bo çaxê di nav miletê me yê Kurd marûf bû û di bîdayeta de teban wê çaxê ilm jî gelkî kêm û tulabê me jî gelkî hindik bûn wê çaxê tulabê Kurda yanî em karin bêjin fetra sebînata de Ebdurehman tenê şairê me bû muqabilî meselen ew kesê erebî bû li welatê me em pevr dijiyan yanî Ebdurehman tenê şair û bi rastî piştî wê na jî yanî piştî wê fitrê yanî belkî piştî Ebdurehman jî heta em derketin jî belkî 10 15 şairê me yê marûf hebûn jê pêvin nebûn. Zanî ew şair jî fe'len şair bûn yanî. Bi rastî wextê ku qala şaira dibû em disiricifî. Yanî ne heme kesî karîbû bigota wela filan kes şair e ya ez şair im. Yanî bi rastî jî yanî wilo xewfik hebû ino yanî fetra ke min dinivîsand heta min cara manî jî min newêrî bû ez binivîsîn bi rastî yanî min got ez fedî dikim bêjim wela a ka şair. Taban em ne ji wan şuarayê mezin lakin wilo îhtîramek ji şuara re hebû zêde yanî û ew jî dihatin hejmartin ser tiliya wan yanî me'dûd bûn. Lakin piştî wek te sual kir ka şi'r çi ye? Şi'r yani li gor elemê çêkiriye, ulemayê elemê çêkirine, ê ereba ê kurda em dizanin ino şi'r dibêjin ruhê edebê ye. Yani eş-şi'ru huwa ruhul edeb. Û tarîfa wê na dibêje erqa derecat te'emmul. Yani hew jê bilindtir heyî di nehiya fikrî û teqafî de. Ruhê ruhê edebê yanî. Û edeb jî ruhê mileta yî. Zanî. Ew edeba resînî a Kurdî taban ez ne yanî cezakallah xêren kema weko dibêjin ji ber gite yek ji wa kesê ku hiştin ez bi zimanê Kurdî binivîsînim rast. Me newêrî bû yanî. Me newêrî bû em nêzîkî bibin le'no zeqafeta me bi zimanê Erebî. Lakin bi xêra te yanî ez yek ji wa kesê ku min ew haciz şikenan Yani bi xêra camêrê wek te me bo em ê binivîsînin çi bo çi bi erebî tenê dinivîsînin. Bela em ne şi'rê me ne ev qesî bilind bijî welakin ala leqal em vegerin ser xeta xwe yî esasî bo em bi zimanê xwe pêk bînin û em yani yani edeba xwe. İja şi'r mefhûmê am sê new'ê şi'rê hene. Marûf in yani xelkê jî zanin. Pêşî ew şi'ra em dibêjin şi'ra emûdî yani a mewzûnî muqeffa ذات الموضوع الواحد موضوعي وياك هو يا متعارف يعني عصر الجاهلية حتى سيداي جزيري يعني رحمه خدي ليبي لسروي مبدئي عمودي نيسا سر عمود معروف يعني موزون مقفى وقت بيجي وقت يقول قصيدة دانين موضوعك جراهية هدفك جراهية ذات الموضوع الواحد على وجهه مش وين يعني فترة ستينات هذا تقريبا أو حول عند يعني خاصة الشعراء عربها وحتى إيه أوروبيا جي قديمة إنه خاصة وي مسألة حبكي فربكن بآلي شعري تفعيلي ده راجت مثلا عدد تفعيلاتها وبس وزن هشتن وإيقاع هشتن يعني طبعا أو شعري تفعيلي جي قوانين وين وتشتري بيشتي وينها يعني بيشتي شعب مفهومي يعني نوعية تفعيلي إشارة القلب أنا وقت ما ذكر النتر شعري النتري يعني ممكن. Heta ana xîlaf li ser neqeba ulema û şuera di tewanê Kurda bû lê Ereba bin. Dibêjin ew yanî şerê netirî ne şer in. Dibêjin ma wextê ku netir şer be mana xwe mana şerê çi ye? Welidalek şer heqîqeta şerê suret e, suret e, lewhak e, xeyalek e, dizanê yanî şair îxtîlaq dike bi xeyalê xwe. Yanî el xeyal zaed el musîqî. Ew mefhûmê şerê. Lakin maalesef qira te got em nikarin bêjin wela ev şairêk ana yek rabê sivê zû binarêk wa bû şair. Ev ê wilo hurmeta min ji wan re heye yanî yanî em em nabêjin ev ana şair in. Neş mero her yekî mesela xewatirê xwe binivîsînê mero nabê şair. Û heta ana ev kesê te diştexilê te tecrîba min ê dirêj heye ez nikarim bêjim ez şair im yanî. Belkî ez mutezewiqê şerê bim, belkî kêfa min şerê re tê, lakin em negihan wan merahilê şuerayê me yê berê, meselen wek ê ku derbas bûn ew ê mezin, wek Seydayê Cizîrî yan Cegerxwîn yan meselen Seydayê Tîrêj yan Ehmedê Lalê îlâ axirî gelek mecmûa ji va helbestvana hebûn însan mezin Mihemed Xalî. Şer îro gihayî merhela bi rastî ne baş e. Baş e yanî niha weke pirsyar yanî hinek em ê bêjin musabeqek weke niha mamosta Abdulbaqî pirsyarekî dike dibêje heger musabeqek helbestê çêbî û mamosta Haçim di vê komîta henê de ye yanî tê îtîmadê li ser çi bikî ku tê yanî vê helbesta hinê hilbijêrî yanî. Ê wellahî yanî ew xwe şer îlham e. Yanî şer bi tebîeta şerê gerek îlham be yanî. Bi raya min de ez dibêjim ew kesê ne aşiq bê, ne aşiq bê, ne xwedî îlham bê bela şerê nenivîsê. Lano şer nayê çêkirin, ne senetek ye. Ewel çî divê mewhîbe hebe. Yani ew mewhîbe ji ba Xwedê ye. Taban ne heme kes mewhûb be. Heme kes karê binivîsîne. Bes heme kes dikare bê şair. Şair ew e wextê ku qesîdak bê, musabeqat çê bê tu wê qesîdê binerê, meayirê qesîdê hediye. Eger ewelen tu nikare bê qesîde wextê ne amûdî bê ne mewzûn bê em nikarin jê re bê qesîde yan tefîlî bê ew qesîde. Lakin nethr di reya min de ez nabê qesîde. Ez ê bêjim meselen qit'ak fennî ew meselen perçak edebî ez nikarim bêjim qesîde jê de. No qesîde merûf e wek dibêjê wek eyara zêr 22 divê emûdî bê, divê mewzûn bê, divê qafiya wê hebê, divê mewduek tê hebê, muhessinatê bedîî, belaxet tê hebê. Ew qesîde yî. Lakin ev ana şerê netrî ku tê nivîsandin ez nizanim mamosta Ebdulbaqî ser kîja newî dibêjê انه هەگەر نەسر بێ یان تەفعیلی بێ یا عەمودی بێ ولكن مقاييس ومعايير وێ شعري هەنە حتى لو شعر نسري بێژی گەرەک على الأقل سورەت سورەت تێ هەبن خەیال تێ هەبێ و شەرتێ ئەساسی موسیقی لحنك موسیقی تێ هەبێ لأنه دبێژێ فەرقا نەقەبا نەسرێ و شعرێ ئەو لەحنا موسیقیە وەختی ئەو لەحنا موسیقی جەرەسێ موسیقی تێ تونە بێ و ئەشتەر بێژم حەبەک سورەت و تراکیب و سورەتێ بەلاغی تێ نەبن نە شعرێ ئیشارێ دمێنێ لەسەر حەسەبێ وی شعرێک نویساندی طبعا حەموو نابن وەک هەف دێمنە ڕێ خەیالێ شعرکی مەسەلەن بلندە دێمنە ڕێ مەسەلەن ئەلفازی وینا بلندن خوشن متجانسن حروفی وینا دوو دگرن یعنی وەک ئانا یەک دو دو عاملێ بینا گۆ خانیکی لێکردن دەدی یەکی مەسەلەن دیواری خوار تێ یا نزام چاوا تێ و یەک ژی هەیە مەسەلەن ده بەناژی داتینێ بێ بەنجی کارێ لێکێ و یەک هەی ده بەنا داتینێ بێر خوار دەردکەوێ یعنی ئەو ژی عین نفسها وەک وێ تەرکیبا وەک خانیی حەسەبێ شەتارەتا وی شعری و حەسەبێ جەمالیات و اشتغالیەک ویدانینێ گەرە کولو بێ تەقییم کردن ڕایان. باشە niha yanî tiştek tê nivîsandin nizanim belkî hinek jê ji xwe taban em wextê em va tişta dibêjin em ne şerê kesekî dikin bila kesek welê xwe nebêje wela mesela şerê ya hedasî dikin yan jê mebesta me jê ne ev e em dîfaa helbesta resen dikin. Ne klasîk ha bila kes welê hinek bêjin wala klasîk û ne klasîk helbest nabe klasîk. Helbest helbest e. Yanî ji beriya 500 sala jî hatibê nivîsandin navê wê helbest e û ya niha jî tê helbest e. Hingê dewroberê meselan yê şair tesîratê li derdora wî hingê bi şiklekî bîn niha bi şiklekî ne yanî. Hingê ne kehrebe hebî ne nizanim ronayî hebî niha weka gotî zirre çêbîye û tu çî ser merîxê jî yanî mebest jê ne ev e helbest helbest e. Yanî ji ber tarîfa helbestê xuya ye helbest divê mewdû tê de hebe helbest divê wadih bê helbest divê qafiyê û wezn tê de hebe helbest divê mosîqe bê. Yanî ew helbesta bê mosîqe wextê te helbestekî çêkî niha em ê pirsyarekî bikin. Wextê te xeyo em ê helbesta klasîk lexo bikin. Tu dikarî eceb tu dikarî stranê kurdî bêjî? Mana tu tu nikarî nîne yani helbesta hur nabe stran bila kes nebêje wala helbesta hur tê tiştekî welê hema ne weke hevdu tu deynî û tu werî bêjî wala zê mosîqa ji ber mosîqa meqati'ê mosîqî ne meqati'in û helbest jî meqati'in. Belê, rast, tamam. Nefsê meqata ew meqati'ê mosîqî ser wa meqati'ê helbestê têne siwarkirin û dibê lewheke stranê weka gotî rae jê derdikeve. Rast e, xebera te Belê. Ev tişta îro li ser va rûpelên henê tê nivîsandin û ser va mewaqeyên elektronî Yanî bi rastî kemekî hail tê nivîsandin û her yekî tê dibêje ji xwe ez şair im û yê weke min nînin. Ez ê pirsyarekî bikim mamosta Ehmed Yanî em gelek tişta carna dixwînin yanî taban em xwe nayêxin şair em weke kesekî mutezewq mutezewqê şerê û ez wekî kesekî ku ez firşik bîme li ser helbestê Emerê Lalê. Yanî min çavê xwe vekiriye min helbest guhdarî kiriye. Guhê min yanî li ber aylê gulê û xem û xeyalê wa ez mezin bîme. Yanî ez belkî mutezewiqim şekî adî bêhtir ji mesela helbestê. Zanî? Yanî Wuduha meselen di va helbestên me yên ew navê lê dikin klasîk. Yanî wuduheke mo zanê mewdueke mo zanê behsa tiştna dikê. Bes ev tiştê niha tê nivîsandin yaxî wella em jê fêm nakin. Yanî em pê nakin wella ev çi nivîsandine me ev fêm nekiriye. Ê bi Xwedê sêdayê huşyar mişkile dana hema got yanî wextê em bêjin Yani ana em nikarin menع bikin em bêjin wela hedaset tune yani. Yani hedaset heye lakin ew hedaset jî meqayîs û meayîrê wê hene. Yani wextê yekî ana ereb dibêjin şuarayê wa û debayê wa dibêjin dibêjin ew kesê ku şi'rê nesrê binivîsîne divê xeyal bê. Yani xeyal bê karibê li iştexaliyê swarê yani yemtetî sehwetel kelam. Û dibêjin ew şairê ku Nesrê dinivîsînê divê mutemekin bê gelkî heta karibe ê wek min û te qanî bike yanî. Lano berê Nesrê ye. Ewel şî divê suretê belaxî di wê nesra wî hebe. Yanî tiştna belaxî binivîsînê suretna îqaek musîqî di wê nesrê de hebe ku tu karibê bimêjînê eno vaya ne çîrok e meselen ne qisetek e ez te bêjim ne mesrehîk e. Ne mektûbeke ino şi'r e. Ve ew kesê ku karibê şi'rê Nesrê deynê bi meayirê wê hedîsî no em nabêjin na. Lakin ez zan dikim qesda te ew kesê ku yanî ji xwe re hema çi dinivîsînin dibêje ez me şi'rê xwe datînim. Ê baş e ne heme kesî me şi'rê xwe datîne karê bê ez şi'r im. Şi'r ji wilo mestir yanî me şi'rê xwe binivîsîn. Bes xwe nex yanî Bela tu zanibê nu tu nabê şair wa meşairê xwe ku tu binivîsînê yani. Tu zanê lano meşairê insên heme hene. Demekî her yekî ji xwe tişkî binivîsînê bo şair. Şair ew e êk ji meayirê şi'rê dernekeve yani. Wextê yek nasî na bixwînê belaxet tê hebê suretên xweş ana meselen te qesîda xwe goha kurdî meselen gelek suretê te hebûn meselen kelîmatê te fexm bûn. Îqaek musîqî tê hebû, mewzûn bû, tu karê bistirê wê qesîda. Lakin ev tiştê ana li ser Facebook tê nivîsandin li gor em dizanin. Ew jî divê el edeb el kazib. Yani gelek ji ê wek me dinivîsînin ew edeba bi derewayî na heqîqî. Edeba îbdaî heqîqî ê ku xadih bin ji meayîrê teqa şi'rî re. Heger em nabêjin hedase tune ye, bela hedase hebe, lakin meayîrê hedase hen divê yani mura'a wê bikin û karibin pê binivîsînin. Heger dûrî wê ketin, ma'elesef yani wek dibêjê wek dibêjê divê derre remat fil uyûn. Yani wek yekî arîkê têxe çavê xwe û çavê xwe bigire û ariyê hema çavê xwe bigire. Bi rastî jî ne zahirak sahî. Yani ne zahirak sahî. û em nikarin bêjin bela xelina nivîsîn lano fedakê meftuh çê bûyî tu zanê. û her lakin heq ne li ser wa kesê ku mesela îro ez karim jê re mamoste mesela te baş nivîsandî bes ez nikarim jê re şair te baş nivîsandî lano şair raya min dijwiro mestir e. û ev tiştê tê dinivîsandin belkî îsaetê ji xaseten ji edeba me kurdî re ana edeba erebî tişkî din yanî lakin edeba me kurdî wela min nizanî û heya anha wilo cemaliyetê edeba zimanê me kurdî heyilo min digo belkî em yanî zimanê me zimankî ne hev qesî xweş e lakin wextê me camêrê wek te guhdarî kir teban û piştî gem şeceandin û em ketin zimanê kurdî û em ketin Melê Cizîrî û em ketin Cegerxwîn bi şikilkî heqîqî me dî zimanê me zimankî bilind e û zimankî xweş e û zimankî şairî yanî gerek em ser bisekinin. Îcarê ev kemêk tê nivîsandin me'elesef yanî ez nizanim zê ji te re bê çi yanî ne yanî em bê çi belkî em xelet bin û em îsaa kesî jî nakin lakin ne di wê mistewa یعنی ئەدەبێ دەی یا نە دوێ مستەوا ئەدەبا عالەمی دەی ئا ئینسانی دەی ئەز ولو دبینم مامۆستا هۆشیار ئەز درێژ ناکەم طبعا. باشە ئەز یعنی طبعا gelek tiştê me hene wextê em welê dibêjin em ê behsa tiştin dî jî bikin yani belkî em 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 ji mewdua helbestê derkevin bes em ê weke nimûne bînin yani Yani dewletekî weke Amerîka di hizbê wê hene. Adet sukanê wê belkî zêdî 500 milyon e. Belê. Belkî çend hizbê dî hebin nêva de nebin yanî ez bijim yanî ne zêdeyî 4-5 hizban. Dewletek weka Almanya 80-85 milyon e yani sê çar hizbê reîsî tê de hene ma tebeqa yanî nikarin ti bandorê jî heta belkî nikarin bikin heger beledîna de derna de tiştina ser bêxin yanî zêdeyî welê nikare hên belkî hinek ji wa xwe nagihîne bikevine hikûmetê de jî. Yanî Çima nê ême em Kurd hemî tiştê xwe de em welê zêdeyî xelkê ne yanî. Niha meselen em ê bijin di nêv me Kurda de em ê behsa Kurdistana Sûrî bikin. Zêdeyî sed hizbê me heye. Meqûl e yanî em Kurd bi hacetî sed hizban e? Zêdeyî sed tensîqiya heye. Tezanî yanî 85 belkî komelên sivîl li vê del Almanya hene. Taban ez ê bi rêya vê weka gotî vê televîzyona Civak TV û taban بعد piştî izna civaka sivîl ya Kurd li Ewropa yanî em ê bangekî bakin hemî civakên sivîl yê îro ku dibêjin em temsîla Kurda dikin yaxî wela em ne bi hacetî 85 komelane. Em hacetî çar pênc komelane. Yani çimanê ev qawê komele meselen çimanê em her 15 bîsta siha em ê bêxin xwe bêxine bin sêwana tiştekî mueyen de. Dizanî? Yani her wiha em ê werin aliyê nivîsandinê de çimanê wê pênc şeş yekîtiyê nivîskara hebin yanî ji ber çi yanî ma ew jî qey hizbîtî ye qey nivîskarî hizbîtî ye qey helbestvanî hizbîtî ye qey zimanê kurdî hizbîtî ye yanî ev tiştekî girêdaye bi edebê ve girêdaye bi miletekî ve ne girêdaye bi ti teyarên. Siyasî ve yanî. Yanî çimanê yanî çimanê em jî yanî va tiştê xwe nihat nêv ereba de yekî ereb nikare dîwanekî xwe derêxê illa di bin kontrolekî re derbas nebê. Illa nekevêt mexbera şe'r de û hinek pispor li ser nesekinin wextê ya wî ne helbest bê wê bêjin kerem ke tu nikarî bi tebînî ev nabê helbest yanî tu nikarî ji ber ew zanin ev dîwana derkevê wê bikevê pêmayê wî miletî de. Yanî çênabê tu tiştekî derêxî ne mistewa yanî hestê milet bê ne mistewa yanî ne mistewa bilind bê ku navê wê bibê edeb heta bikevê sedê sala bimînê yanî. Yani çima em ê ne welê bin yani. Çima nê yê me tiştê me wê zêdeyî xelkê bin. Çima nê wê hezar şairê me hebin. Yani dijberê de Kurdistana Sûrî de nehdeh şair dihatan xuyakirin ne zêdeyî welê bîn. Kesî nedikarî bêjî ez şair im. Rast. Rast xeberate. Çima nê niha ev yani bi rastî yani em hêvî dikin yani em yani ji bo em hîfazê li ser edeba Kurdî bikin, ji bo em ne weka gotî xelt ewraq çê nekin, hemî kaxeza tevlî hev nekin, piştî 100 salê dî cîlê pey me re were haşayî kerema we ne'letê li vî cîlê hinê bînê bije eva çi ji me re hiştiye tiştek ji me re nehiştiye. Tekîd ser gotina te mamoste Hoşyar. Yanî bi rastî jî em yanî em miletkî em heş tarîxê dikin û yanî ned'u ew dibêje em dixwazin ned'u ila qiraat tarîx. Welakin bi nefs الوقت em tarîxê dizewirînin. Yanî ana wextê yekî tu bê min bike şair û tu min biwesitînê tu bike şair. Mesela wez ne şair im, ew tezwîr ye. Tezwîr el tarîx yani. Em te got çima ev mesela komelê me li Ewropa çima nabin yek ê teqafî elel eqel ne ê siyasî. û ez jî sewta xwe dim dengê xwe dim ser dengê te ino ev komelê me yî ev ê sivîl ino em recê ji wa dikin di dengkî bankin va komelê xwe hema bikin yek ev mecelêk ana me çêkirin ê me di donê ê nizamike îlaxirî em hema bikin yek Ma em jî li ser zirûfê xwe yê siyasî em jî wek wa siyasiya wî karê ne baş bikin yani. Madem em dibêjin em muteqef in, em we'î in û em we'ya me bêtir heyî û ev yek em li Ewropa bêtir zêdetir heyî, ji bo çi em nayên va komelê xwe hema nakin yek yani. Eger gayeta me teqafet û welatparêzî bê, wetaniyet bê yani û heger heşî hezira em derewa nekin gerek xwe bikin. Ê me ji terefê xwe de du mecelê me hene. Wextê ev komelê han bibin yek ez ê her du yanî mecelê xwe teslîmî wan bikim û bela ez nibim mesûl jî yani. Welakin ev perçebûna teqafî wek perçebûna siyasî te sualek muhim kir çima em miletê Kurd heya em sax bin teqafeta teqsîmê cem heyî ne a tewhîdê. Qurban em ziman dibêjin wella gotinê me giş maşallah giş profesor û em giş şuara in. Wan giş û deva xwe dikin, lakin emelê me tune yî. Ji bo çi em vî karî dikin? Em tarîxê dizewirînin, em derewa li xwe dikin. Em ê van bikin bi yekîtiyê, em ê wa em ê herin hizbê xerab bikin, bikin pênc. Bi navê yekîtiyê em ê bikin pênc. Guru qurban tu teqsîmê çê dikê, tu ne yekîtiyê çê dikê. Tu çawa navê xwe dikê li wehdewiyûn û te ji dev ji hevalê xwe qeriyayî tatî hizbê çê. Ê me jî komelê me yî medenî. Wextê em muteqef bin, dawa me ji hemar heyî û em jî ji jumla wan a. Ino denkî bankin va komelê sivîl evê teqafîl Ewropa elel eqel Ewropa ya xêr welat îşê me jê tune. Bikin yek û miyarkî edebî deynê bela em tarîxê nezewirîn wextê Haço Mûsa yan Hoşyar ne şair bê bela nebê şair. Tewsîqê ji min çênekin yaxî. Ne ino wella mesela wella tu hevalê min Hoşyar te qesîde go ne xweş bê jî wella gelkî xweş na ne wilo yanî. Wextê ez zanim hoşyar ne şair zê bê birayê hoşyar. Ew qesîda te te çêkirî ne şair xêr. Wextê ke munsif bin li tarîx, wextê em tarîxê nezewirîn. Bes wextê ku homa tu çi binivîsîn ez bê baş e. O çaxê ez têm ez dibim munafiqek yanî ez derewa dikim. Em ê çi royê tarîxê bi te duyim bikin. Dengê min jî ser dengê te eno em bes vê karî bikin neke em îhana xelkê dikin na ya exî. Ya xî ne dirûrî em hemû şair bin. Walla şairtî walla şair cem Ewropa nebî yani. Di merteba nebî de yani. Shakespeare wir do pêrê am ji te got Shakespeare yani imamê imamê thaqafeta Ewropayê hena heya ana xel jêr nêj dikin. Kedalê ke Dante. Şerbêjê Antonio Blokê Rûsî û Boşkînê wa heya anha îbadet ji wan. Li Farisa li Îranê piştî Quranê dîwana Umerê Xeyam û Hafizê Şîrazî mecbûr li hemû mala hebê. Wellahî yekî Îranî ji min got kek Hoşyar got dîwana Hafizê Şîrazî û a Umerê Xeyam piştî Quranê li cem me wilo muqedes e. Baş e ka kê kî ji me dîwana Cizîrî meselen li cem wî li malê heye ya Cegerxwîn heye ya Tîrij heye ya Emerê Lalî heye ka ji bo çi? Ka ka ev car carê me yê em diştexilin sibê hevarê em neem miletê Kurd museqef e. Lakin teqafeta me çi? Teqafeta me a dorbûnê a teqsîmê a texwînê a enaniyetê a mucamelê zêde yê da me de lilesef şedî em ji wan in yanî. Yanî em jî ji wî qismî ne em ne ku em davêjin miletê xwe bêgem xwe em xwe diesimînin. Ew teqafet ji da me dernakeve. Ma'lesef şedîd. Û yek bê mesela ser televîzyon ke biştexilê ekterê got qal bike min wilo kirî, min wilo kirî, min wilo kirî, kuro qurban te çi kirî ser serê min ser çavê min. Ka te çi kirî ji milet re? Ew şerê te binivîsînê. Wextê tu milet ne wecihînê. Wextê tu extaa neyê nedê zanîn xeta di ku de yî. Tu riya ruhnî neke pêşiya milet. Ew teqafeta te û şerê te ji bo çi yî? Heger tenê tu bêjê ez wilo min xewn dî baş e te dî. Me ka milet çi fêdê ji vê gotinê de dike? Heger milet gotin ji vê milet ji gotinê te fêdê dike ser çawa. Bes wextê ku tu fêde di wê gotinê te tu nebê bes feqet hema te ji xwe çêkirî ji bo tu hebkî xeraizê xwe yan tu hebkî wek xemrikê wek meselen qedehek xemrê tu vexwê ew tişkî din yan. Welakin edeba mujtemaata edebek raqî jêr divê ji bo xatirê milet tenwîr bikin, ji bo xatirê îşara bidin extayê xwe, gunehê xwe, kêmasiyê xwe. Qurban kêmasiyê me pir in hoş e. Wellahî em 100 heleqî çêkin nexweşiyê me Kurda em ti carî nebûnî yek e. Yani civata me li Ewropa maalesef 10 kes bikin hevdû 10 roja dibînin piştî 10 roja ji hev dikevin. Tecribe mir çêbûyî li Ewropa ev 35 salê biqediye. Heger di hesaba de bê, heger di komelê teqafî de bê, heger di ê sivîlî de bê, exî muşkile ew nez'a teqsîmê û dûrbûnê di zikê me de ji zikê me dernakeve û min dirêj kir ser te maalesef eger sualên te hebin. Na na xem nake ez bêjim weka te xwe hazir kiriba heger helbestek xwe te xwendiba belkî. Sertera şixwa min gerek em têketina hesta bes te sualên kirin bi rastî yani ev sualê te kirin sualên gelkî muhim bûn û xaseten wextê te got ka em xwe bikin yek walla hêsirê me hatin ya nas wextê em muteqef bin ji bo çi 85 komelê me yê sivîlî li Ewropa ji bo çi yani ji bo çi yani ji bo çi em ne yek in bela em di do birxîn we dewerin xwe bikin yek hege ne enaniyet ne di do jî xeyo me pênc dibin me şeş dibin ne mişkile bila weka gotî her 20 seheka xwe bêxne bin sîbera yani têwanekî mueyen. Baş ez ê vê taban ez ê piştî çend sala min newêrî wez Kurdî binivîsînim لانه nege انه min hejê nedikirê lakin qudreta min tune bû min digot belkî ez nikarim lakin bi teşcîa te min şeş heft qesîdê Kurdî an ez dest pê dikim inşallah ez ê yekê ji wan anha bixwînim. Ji ber ya te bixwînî em taban em dîsanê bi xêrhatina hemî mêvanê xwe dikin mêvanê niha têne xuyakirin belkî derbas bîne em ne welê hemiya nabînin me nedîtin jî hinek derbas bîn mamosta Zinar Elmas Xelîl Semîr Gor Mîdya Abbas Dilman Umar Diya Aram Gewher Talatî Gihan Talatî المهم ev yê li pêşiya me Besam Bermekî Nedwa Yunus Amal Reşîd em xêratina hemî mêvana dikin biborin belkî navê kesî nabînim êmiz kesî nabînim. Mihemed Xoca silav û rêzê min ji kak Mihemed re jî. Û hemî mêvanên me ser sera û ser çava hatin. Em bejna xwe ji hewe re ditewînin. Heleqa me li ser helbestê ye û ser camêrekî nivîsandibî gotibî lazim e ev yanî li ser ev teqînê li Hesekê çêbîn. Tebîî em bejna xwe li ber wa şehîda ditewînin û em dijê va tundrew û va DAIŞan e. Em wa şermezar dikin lê kekê min ne hemî tiştê me hema divê em bal siyasetê me siyaset hiştiye ji siyasiya re. Yanî em naxwazin em siyasetê biaxivin. Tebîî em bi êş û azarê miletê xwe ve ne. Em bi êşê wa têşin, em bi ser êşê wa digirîn yanî. Em rondika ser wa şehîda dibarînin. Yanî em ne no tên wextê em behsa helbestê dikin mena tu em êş û azarê miletê xwe ji bîr dikin. Na bilakis em yanî yê helbestvana ew e yê bi êş û azarê miletê xwe dihesê û dibêjê jî yanî. Kerem ke mamosta em xêratina Simko Botanî û helbestvan Bavê Rojîn û her wiha Cîhan Cum'a û Şêrzad Şehnaz Mihemed û Yûsif Sûfî û hemî mêvanên me ser çava hatin. Kerem ka Bavê. Silavê me ji hema re hene, ez kesî nabînim ji ber ku cem bi telîq nexuyane. Silavê min jî ji hema re hene û ez ê teban ez ne wek te şairkî mutewekin im mamoste Huşyar di kurdî de yanî. Na, na. Lakin bidaya wek tu jî bidaya muwafeqa inşallah. Gotiye dîlbera min wer em herin. Li welatê xwe vegerin. Li wan deşt û li wan mêrga wek xezala herin werin. Li wan xewnê xwe yên berê hêdî hêdî em bigerin. Evan kul û êşên giran ji nav dila wa biderin. Evan salê xerîbiyê cerg û dil tev birîn kirin. Êdî nema xwe nas dikin dîrok û nav me ji bîr kirin. Ma heye ew demên xweşî dîsanê wan bibînin. Biçin nav bexçê evînê, şaxê dara bilivînin, helbestê xwe bi hestê germ bi kilê çava binivîsînin. Li bin sihê hênka dara li gel hevdu em bixwînin. Xweska yarê, xweska yarê, xweska yarê carekî dî em biçûna wê bêriyê. Min bidîta beroşa şîr li ser serê dezeriyê. Xweska yarê carekî di em biçûna wê bêriyê. Min bidîta beroşa şîr li ser serê tezeriyê dengê berxa bihata min wek awazê evîniyê. Me bêhn kira wek berê bêhna xernûk û hêriyê. Me bêhn kira wek berê bêhna xernûk û hêriyê. Hêviya xwe qet naberdim. Hêviyê xwe Qet naberdim wek evîna sofitiyê. Hêviyê xwe qet bernadim wek evîna sofitiyê. Silavê min li wan roja li evîna dilsoziyê. Silavê min li wan roja li evîna dilsoziyê. Li wan çiya, li wan deşta, li her çem û Her kaniyê silavê min li wa çiya, li wan desta, li her çem û her kaniyê, li wan lîskê ser bêndera, li êvarê di tariyê. Li tenûra dayika xwe, li tenûra Li tenûra dayika xwe, li wê tifikê, li wê xweliyê. Ji bîr nakim êdî tu car. Ewan rojê xortaniyê hêviya min can vegerê, hêviya min can vegerê nav çendekê evîniyê, hêviya min can vegerê nav çendekê evîniyê. Xwe sax. Dest xweş yaxî niha wextê mo carna diştexilê yanî niha helbest wextê bê armanc bê yanî tu tişkî jê fêm nekî yanî meselen te niha sûretin dane pêşiya me bêrî û paz û zerî û şîr û nizanim yanî xernûq û çol û deşt û yanî welê hestekî gundîtî dihesê bi hestekî şivan û bêrîvan diçûna pêşiya pazwa yanî bi rastî sûretekî gelkî xweş e yanî belkî niha geleka nedîtiye ev sûret bes yê dîtî bi rastî jî yanî ev sûret yanî mo dikişînê weke filmekî li pêşiya mo tê xuya kirin. Tarîx helbest ev e yanî. Tarîxa miletê me yî, tarîxa miletê me daîma li deştê û li beriyê û li bêriya û li beroşa şîr û ev însan û yanî kurd wilo elimîne yanî ji tradisyonê me yî, kulturê me yî yanî sûretekî واقعي مجسدان يعني بنفسك شعري واتمنى انه طبعا نشوى gerek hîn me xweştir kirba rastî lakin bidayete wek tu zanê pê cara ewil ez nivîsîm kurdî û neîb wextê kêmasî jî hebin qisorê efû bikin yani. Îcarê heger şe'r ne wilo bê belam denivîsîm. Silav û rêzê me ji Estaz Selah Murad re jî hene ew jî silavê xwe rê dike. Gelek silavê me ji mamosta Selah re hene û bi rastî ustazê me yî û me tşecî'î ne. Diya Hisên û mamostê me şêxê me Emran Şêxo. Ha şêxê me me re ye Emran Şêxo silavê min gelekî ji. Silav û rêzê me ji hemî kesên mîdya Ebas û Dilman û Zinar û her wiha. Ha îdara me me re yî meselen Selman Yûsif, Ja Hisên silavê me hema îdara me jî me re yî. Lîna Refa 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 rêz û silavê me ji hewa hemiya re hene em hêvîne ku em Xwişka Cîhan Cum'a jî me re belkî Cum'a Cîhan Cum'a jî me re silava şîrê silavê Cîhan Cum'a jî silav û rêzê me ji hemiya kesên ku û mamoste Zinar taban mamoste Zinar em silavê lê nekin xwe biqeydîne mamoste Wilşiya. Na na silav û rêzê me ji mijara ewil min silavê xwe gihand mamoste Zinar bi rastî arîkar e û ser gelek sebahatê xwe dîayeta vê belav jî kir em spasiya wî jî dikin bi rastî her wiha xwişka Cîhan Cum'a Silavê me ji we re hene bişar wallah. Me re hazir. Mamosta Haçim em ê vegerin dîsanê ser helbestê me gava dîwelê behs kir helbest yanî siyaxa hevoka kurdî bi rengekî ku ehsas kevê tê de hest kevê tê de yani ez ê niha nimûne welê bêjim ez bêjim belkî hemî jî min re mutefeq bin yanî Belê. Melayê Cizêrî ji beriya belkî 100 sala heye ev gotî wextê dibêjê şox û şengê zehre rengê dil ji min bir dil ji min awirên heybet pilingê dil ji min bir dil ji min vê şepalê misk û xalê dêmdurê gerden şemalê cebheta biskan semalê dil ji min bir dil ji min. Yanî ku em werin vê helbestê taban ev wek meqte'ekî em helbest dirêj e yanî. Em werin wextê dibêjê şox û şengê zehre rengê. Yanî wextê bi helbestî tê gotin yanî te bivê nevê yanî te bal xwe ve dikişînê weke mexnatîsekî dihêlê cihê de tu guhê xwe û ehsasê xwe tu bidî. Beynema niha beynema niha mesela nefsê va gotina tu bêjî tu ji yekî hez dikî lo. Tu bêjî dergistiya xwe, tu bêjî hevala xwe, tu bêjî. Pîreka xwe tu bêjî elmam yek tu jê hez bikî tu bêjî wela tu spehî û tu tazeyî û te dilê min biriya û ez gelkî hiş te dikim. Yanî ma ev gotin Mo dikişînê wela tu bêjî şox û şengê zehre rengê dil ji min bir dil ji min awirên heybet qulingê dil ji min bir dil yanî yanî mana tu ez li vê dê yanî bi rastî ez gelek yanî mana tu şe'r huwa meqte'un musîqî yanî ez karim welê bêjim yanî meqte'ek musîqî ye yanî ji ber weka weka îqa tê de heye mesela wextê dibêjî şox û şengê zehre rengê dil ji min bir dil ji min awirên heybet pilingê dil ji min bir dil ji min hemî ser vê îqa'ê ye. Taban. Ev îqa'a te zanî? Belê. Yanî nefsê gotina ye bes terkîba hevoka cumlê, vehûnana wê bi rengekî helbestî hatiye. Bes ez îzafak te zêde tenê ez ê bidim ser vê vê meqtû'a te mamoste Huşyar. Ew bi xwe jêr dê Rummel di erebî de Seydayê Cizîrî li ser behra Rummelê çêkiriye. Rummel te dît ningê hespa carna hesp wilo wilo rehwanî dimeşin teq teqa ningê wa tê. Teq teq. Li ser wê Rummelê çêkiriya, li ser wê beza hespayî got teqteq ji dikê wate. Ev İzen izen iqa'ek tê de heye. Mesela em ê niha nimûnek dî bêjin, nimûnek dî. Mesela rehma Xwedê li hemiya jî bê. Sîdayê Emerê Lelê helbestek ya xwe de bêje mesela xem û xem û xeyalên Te ez revandim çol û bêlana Te ez gerandim ji ber te sotim Te ez şewandim bayê evîniya Te ez hejandim. Yanî yanî ku tê cümelê adî bê jî belkî welê bê vê hestê tu nikarî te bal xwe ve nakî. Ne musîqayî dayê gotin. Yani طبعا hemî helbest mesela yek ya em ê bijin Seydayê Tîrêj wextê dibêje ey bilbilê dilşadî hela wer bike fîxan derdê me giran e ey bira birîna me kûr e gorî te bitin cerg û dil û mêlak û hemcan dengê te yê xweştir ji ney û nay û bilûr e yani her welê îqaek heye mozanê musîqek tê de heye. Ew ji xwe ew ew ruhê ew ruhê şerê ew musîqe ye. Bi rastî jî ew yanî te wê rojê lehin jî kiribû ew ew qesîda Melê Cizîrî saeta te xweş gelkî xweş bû bi rastî min gelkî ecêb. Saeta xweştir. Belê. Em here qesîda dî ya tê sewalek di bikî. Wellahî te qesîdek dî bêjî ez bêjim te vê carê qesîdek erebî te gotiba. Ji ber ez zanim destpêka te te bi erebî gotibî û tu bi erebî jî bi rastî jî tu taze dinivîsî yanî. Ez dixwazim tu helbestek erebî tu bêjî. Nav û rêzê me ji hemî mêvanên me ne, kesên niha guhdarî me dikin, yê niha têne xuyakirin, Brahîm Xelîl û Amal Reşîd û Diya Aram û her wiha Dilman Umar û Asya û her hemî mêvanên me yên xetê de. Belê. Welîd Omar Serçava Kak Welîd. Kerem ke mamosta. Silavê min jî hemeran ez ê qesîdakê bêjim ne awa bi te digo yekê li ser wed'ê me yê halî ser wed'ê me yê Kurdistanî ye. Hêfa tê dixwazê ez awa bîladî bêjim ya ez vê nabêjim. Na na kîjan te te xweş hat Yanî ewa bîladî min çima nê ji berî niha tu pê bazî her ka jî bêje. Wê jî bêje ne mişkile. Yanî ti problem nîne. Baş. Taban bi gotî كلما أسأل عقلي كلما أسأل عقلي يضحك مني ويسأل وإذا سرت إليه يبتعد عني ويدبر حينها. Yenharu azmî kezzûcacî yetekesser we keinnî etetaffel leyse indî ma yuheyyar. كلما أسأل عقلي يضحك مني ويسخر وإذا سرت إليه يبتعد عني ويدبر حينها ينهار عزمي كالزجاج يتكسر وكأني أتطفل ليس عندي ما يحير فالعلل تكثر فينا فالعلل تكثر فينا كالغيوم حين تمطر والبلايا طوقتنا كالغيوم فالعلل تكثر فينا كالغيوم حين تمطر والبلايا طوقتنا كالسيول حين تغمر نملأ الدنيا صراخا نملأ الدنيا صراخا بكلام ليس يسمع والمقل تشغلنا والغرائز تستعر والتهينا بالحديث عن سليمة وسحر أيها العقل لماذا لم نفق فالموكب مر أيها العقل لماذا لم نفق فالموكب مر العدا تحرق داري وزروعي والشجر عطلوا فيها الحياة لم يعد لها أثر كل هذا وترانا في احتدام ونحر العدا تحرق داري وزروعي والشجر عطلوا فيها الحياة لم يعد لها أثر كل هذا وترانا في احتدام ونحر والقلوب ما صفت واللسان يحتقر هذه الحرب التي أفزعت كل البشر هذه الحرب التي أفزعت كل البشر حركت كل الدول غيرت مجرى العصر غير إنا قد بقينا مثل ما كنا وأكثر. هذه الحرب التي أفزعت كل البشر حركت كل الدول غيرت مجرى العصر غير إنا قد بقينا مثل ما كنا وأكثر. فعلى ما لا نفكر فعلى ما لا نفكر ومتى يا عقل نشعر فعلى ما لا نفكر ومتى يا عقل نشعر ومتى ننهض ومتى العفو دستي مليكت أشوم جيكي لدقاكي يلا لا مشكلة. بس أنا أسكتما يا جاني سوري عفو. نا راحت خبصينا فهمناكي. أيها العقل لماذا لم نفق فالموكب مر العدا تحرق داري وزروعي والشجر عطلوا فيها الحياة لم يعد لها أثر كل هذا وترانا في احتدام ونحر والقلوب ما صفت واللسان يحتقر هذه الحرب التي أفزعت كل البشر حركت كل الدول غيرت مجرى العصر غير إنا قد بقينا مثل ما كنا وأكثر. فعلى ما لا نفكر ومتى يا عقل نشعر ومتى ننهض من غفوة الصبح ونزأر ومتى ننهض من غفوة الصبح ونزأر فالأنا قد عطلت ما لدينا من فكر فالأنا قد عطلت ما لدينا من فكر فرقتنا بالتعالي فرقتنا بالتعالي بالغرور والكبر أو الكبر فرقتنا بالتعالي بالغرور والكبر فتعالوا اليوم ندعو فتعالوا اليوم ندعو للتصافي والنظر فتعالوا اليوم ندعو للتصافي والنظر ماذا سوري عفو بك دستي بدي ساليكت. فتعالوا اليوم ندعو للتصافي والنظر ما لنا درو سواها للمعالي والنصر أيتها الأقلام أيها الأقلام أيتها الأقلام ارفعي ذا الغطاء عما ستر أيتها الأقلام ارفعي ذا الغطاء عما ستر نفذ الصبر منا والدم فينا تكثر وارتقي نحو العلا وارتقي نحو العلا دون خوف أو ذعر ما لك اليوم صفة. خذي قلما أيتها الأقلام. أيتها الأقلام ارتقي نحو العلا دون خوف أو ذعر ما لك اليوم صفاح إن تجاهلت ذا ما لك اليوم صفاح يعني gunehê me ev ê em dê em museqef in qet nayê hêlanîn madam em va tişta disitirînin. Ma lek el-yewme sifahun in tecaheltî dha. Eger em tecahula vî waqeyê xwe bikin. Selam. Dest xweş em dîsa bi xêrhatina hemî mêvanê xwe dikin. Selam îla Diktorna Ezîz Sedîq Şabna El Kurdî Diktor Bîlal Quran الكردني مثل ما هو يسمي حاله. تحياتنا واشواقنا لك دكتور بلال، ونحن يعني سعداء بوجودك معنا في هذا المس. مامۆستا. شو بالضبط سيدة؟ قولوا ما جاء من بس يقول رجاء يعني باش قولوا. مامۆستا حاکم وەک پرسیارێکی یان یێ هەلبەستڤان ئێ من ئەز طبعا ئەم هەمی بەرپرسیارن دبەر vê yani kesme bila xwe dûrî gunehbariyê neke. Yani zanî wextê ev tiştê henê çêdibin ku em li ser nesekinin û em behsê nekin, yani معناته em gunehbarin, yani rastî jî yani ev tişta îro dibê ev mesela civaka me jevdû hate şetitandin, yani tişta ku berê wek newat المجتمع usre bî malbat bî ew malbat jî jevdû ket, yani her tiştê me hemî jevdû, yani berê em hemî jî zanin, yani yê kiçik ihtirama yê mezin digirt, rêz û qedriş kesekî zane, kesekî oldar, kesekî berpirsê mesela olekî kan مسلمان bê, filla bê, êzidî bê, çi bê, yani لازمة احترام با مشايخ با مثلا شيخ و kesên berpirsên wiha mesela لازمت civaka me de لازمت احتراما با kesên henê bigirî. Niha ev احترام nemaye, yani kesên zane احتراما مثلا jê re nayê girtin, kesekî doktor bê احترام jê re nayê girtin. Yani çimanê ev êşên henê, yani kî berpirse, çimanê mesela ev kes ser nasekne, kes behsa va tişta nake, yani an heta وجودا ما انهاء ببي نوكاني ام قبال سري خبدن اولا لازمه ما هولي كربا، يعني كا يعني يك لازمه تشبكي يعني. مخابن يعني انا من قوة. تبي بلكي ابدر في موضوع ما بس براستي بحمي ايش ازاري ما مجبور بحسي بكن يعني. بلي راست خبرتي ما مستوى الشيار براستيش خو سبب نخوشيه مع حما افيان يعني مبدا الحساب لا مبدا لنا لا في الحساب لا في العقاب ولا في الثواب. يعني هي شبكه ناموي حقيد اثنين ونام ام جربشن قربان تكاكي خراب كل شيء بقر يعني راسية يعني. يعني مثلا ما بسر طيب مبدا الثواب والعقاب بامنيني يعني حد اكيد بيأس حر حد اكيد بيأس نظام شنو مع الاسف الشديد خديه قلمي ما ايرو دنيسيد مسؤول امام الله والتاريخ انه اعاده النظر بكن وجار كده بقى ام بقرن جوانا خشيا خلاص من ولو انه والله او نخشي خلصنا الا بقدره قادر يعني نخشي ما فرن وجركم بيجن هكا ام نبيجن ام مسؤول امام الله والتاريخ شما ام درواتك شما ام نفاقتك شما حرمتي من ما شافر دقرن شما هو شيار ايرو جبرق ناجي حزي شريبكم حياز ويبخين شما زعما ويناكم مثلا دو مثلا هبالك مرهبو استاذ نعم سرسري نابي نابيجن ولكن بدينا ما بس عيني دقوا يا ابو ما هو حقيقه سيدنا ده يا اخي مسألك مسألة نسبية يعني أنا لست نبيا ولست رسولا حاشا أم إنسان حريكي الجور مستوى خوي فكري يعني الجور طاقاتي خو بقدميني حمكش ما معرض للخطأ. ومعرضة للإخفاق والكبوات. Ev tişt hema hene lo em beşer yani. ولكن ليس العيب أن نخطأ ولكن العيب أن نستمر في الخطيئة. أو كس ما عيب مغلط لكن عيب أو إنه باي صدي صالة بنابي بحصاري صالة أم جيج مشكلة قدر نكت نفس هو مشكلاي نفس هو تقسيماي نفس هو أم تجي يفدرن أم شري يفدكن حرمتي مش ناقرن. يا أخي جباطة ما جباطة مدنية مدنية أنا أنا سروال سر إزعاوان يعني. حرمتها بجوار هي. ev mesûliya wayî yani gerek ew dawa bikin ji bo çi 85 munazamê me medenî hene li Ewropa ji bo çi? Mesela ji bo çi ne yek yani. Eger em derewa nakin werin xwe bikin yek. طيب انا كاري با منظمات ما شيء بام ثاني ام بين شعرا بيش نكافي gerek em tişkî عملي bikin الناس علامة ما مستوى الشيار ام دبيجن عمل نين نقول قولا لا فعلا. يعني العلم ما يستفاد به الناس الشعر ما يستفاد به الناس. نما سرا زي بي عرض بكم وزي بيشتغل. أخي اشتغاليه ما قشبالان خطواك عملي مقابل سطح هزار دم مقولات تهب وازرجت تبيجي. أو مقولات وتدبو يك هي تبيجي. انا ازين هابجم ازين هابجم. يعني مشكلة ام تبيجي واشتغاليه ما خوش. وام بهارتين قامه لكن عمليا لم دوري ام دعوى حريه بكن. ام دعوى حقوق المرأة بكن. وم ننظر ياخذ تعديل سرشلي وصاروا بكن. تفهم كروا من مشاكلات شيء يكون نسبة طلاق حدد ولا حرج. يعني أبي بيجن خيو والله محش خلكيتك انه مرحبا اشترن ونزل شاواي في نفس الوقت رجع سير رجع بالك هي تدي تاخذها ومشيا برو يا أخي هذالي من قالك تبرر رح سبي شو ما شو بتقريها اما السلامة كرداد وعم دجا قرن في منتصف الطريق. دني يريد مع الأسف وتل بلكي فرع عربيتي هبي. ولكن اب قام دافش هبدو تقرن وأم كأنه أو عشرة نبو. لقاء قوتنك خيط خيط وهي ثقافتك ما مستوى الشيء خيط ناب الذي ما كردات مو ثقافتك يعني. والله شبو قوتنك من شير قوتي. بلكي أو قوتن المزع حنكك بلكي تشكي عابر والله خوشي خيطا. يعني كان اسمها خيدنا من الذي ما كردات بس بهش بين كيلها بهي. يعني مشكلاك كي مسؤولة؟ أب مسؤولة منظمات بدني مثقفة ماي وأنا قد كن مثقف. وبلكي أمشي طرفك جواب لا بيا مثقف. أمشي مسؤولة. جراك أم سربا منابرا دعوة بكن خطواك عملي. اشتغالي ثاني نكافي. كاكي اشتغالي غبيك تطبيق قول مهم ترى ما مسوي شيء. أزنا خاصم دريش بكم لأنه أزام سؤالي. باشە زانی مامۆستا حاچم ئەم بەلکیت دانوستاندنا مرۆڤ لەگەل مرۆڤ بەلکی ئەم حاجەتی مجاملێ بن. بله. يعني مرۆڤ وەک ئینسان لۆ مۆ هەفدۆرە وەختی بئاخڤێ بەلکی ئەم حاجەتی مجاملەکی بن. ئەم یەکی شاشیتی کریە ئەم مجاملاوی بکەن وی بەرەف خێرێ بینن بەرەف پەنجیە بەرەف مۆ بکارێ مۆ دوی واریدە مۆ مجاملێ بکێ. بينما يا هل ترى أدب ده مجاملات شيء دبي؟ يعني يبنى أديبي تبيجي والله تأديبي. باشا نها أزي أزيش ودس بيكم. خيو. أزي وكا قلتي انتقاده هو بكم ولسر من بري. وطبعا من خلالكم حميمة نابرة. طبعا أم نشر رواتكم أم حقائقات بيجن يعني. باشا وين فا شهادة تقدير. وين سر چه أساسي بتنخل؟ طبعا حميجي ها. بله. والله يعني التحازري أزي بحثتكم. أنا راس أجي بحث راس خبرات. نفاق ومن فاي جاران بيشامل من صد جاري شرقو مقود أم دروات كلام تاريخ الزوري. يعني قال لك هبونا شاعر وما كان شاعر. قال لك نهبونا كتاب ومنابع وابنك وما تقديرنا وأنا نحن يعني براستيجي يعني أم تاريخ الزوري مع الأسف الشديد وندعو إلى قراءة التاريخ. يعني في نفس الوقت من بيشد تاريخ مخي وتاريخ جبير بس أي تاريخ نكتب أبشي تاريخ النمسي تاريخ المزور تاريخ المزور أخي. مجاملات شينا من ند أدبي وند حقوق إنساني دي يعني وقت حقوق شينا تظلمي لي كيف كنت هبالي قب جامعي زاني مشكلة ما أنه وقتي أمراستي جابرت بيجم خد خيري. Gelek xeydê me çêbûne miletê me Kurd ji munteqa baş diktorê me bigir heta felahê me û emalê me ji bo netîca gote rastî jêr gotî exê ev karê dike ne baş tişte xeyîdî. Tu neqid kêrê dike exê ev şera te ne şer tişte xeyîdî. Bro yaxê çi jê xeydê û şera yaxê tu ne şair ev ne şer ev ne qanûnî ev ne mantiqî ev ne eqlî wê xwe bixeydînî. Mişkila me ev yanî em dixwazin ino em jî didin xelkê wa tiştê anê û xelat in. Werin em va tişta bigirin. Ana em ê bêjin were em bigirin em xwe bikin yek û em wî kesê ku wî karê nizanê bike em wî nexin nav wê rêza mesela yek ne diktor em ê were min muelece bikin. Baş e yanî ji bo em bikarin wek nuqta deynin ser hirofa di vê meseletê de xeyo. Yanî niha berpirstiya va komelên evê evên edebî ev evên ser Facebookê. Baş e wextê niha hemî bibine ye û ara û meselen kesên pispor em ê bijin di zimanê erebî de imkan wala di zimanê kurdî de kesên pispor hebin ev helbestên henê di bin kontrolekî re derbas bibin tebîî xelkê bêne ferzkirin beynema ha wala ji cem Ebo Aram Xeyîdî çû cem Simko Botanî Şwêdê çû çû cem nizanim Cerîde Şerq El Awsat Şwêdê çû çû cem yekî dî yanî welê bi rastî yanî Cî wî heyî herê ku cî wî heyî ji ber munafese erê erê taban ji ber dibê wek mesela no ez nehewandim ez ê herim derkî dî bes wextê kontrolek hebê Diva diva evîdya de hemî bibine yek yaxî bila seroktiya va tişta jî bila dewrî bê her pênc şeş heyva yek bê yaxî me ne. Yaxî bila jora bê ême xeyo me nabê ême dimo jemele ez ê teslîmî wa bikim bê gestê kemê ke edo zêde kemê hew ne zêde kenda. Zanî berê de gotinin kurdî hene yanî bela teşabî bi rastî weke ayetan e. Li her demî û li her derî têne bikaranîn dema tu bi kar tînî tu dibêjî qeş îro re hatiye. Mesela da kurdî çi dibêjê? Dibêjê yê nabêjê û dikê şêr e. Şêr e. A şêr e. Yê nabêjê û dikê şêr e. Yê Dibêjê û dikê mêr e. Yê dibêjê û dikê mêr e. Û yê dibêjê û nakê ez û tu hemî kesên hazir em zanin kerê nêr e. Zanî? Ev heqaîqin yanî bi rastî lazim e em yaxî bila ku em ne şêr bin bila em mêr bin yaxî. Bila em bêjin û bikin yanî. La ne hema bes hema gotin bê. Yani yekê em ê bijin wê dawa ino arîkariya miletê xwe li mal de bikin û nizanim çi wê besekî vekê û lazim em holê bikin û lazim em holê bikin çerx besa xwe girt û çû. Yani pênc wereqa jî nadê. Baş e xeyo. Have 50 wereqê min de ka werin em ê arîkariya miletê xwe bikin dê Allah kerem. Yani xetawatî Erê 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 emelî ne biştexaliya ne bişiarata ne besa ne besa milyonê insana hene herekî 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 wereqekî bidin heyê milyonek wereqetê milyonek euro didî herekî wereqekî rast yani ka wereqek yani wereqek çi qîmetê heye Lijnek hebe ne vî miletê henê de yaxî wextê miletek niha bi rastî jî niha tiştin hene we mo carna ser seknê dibêje çima nê miletê Kurd nabê mesela xwedî statu xwedî ê baş e niha xeyo ez hikûmeta Sûrî me ez ê welê wek nimûne ez hikûmeta Sûrî me piştî 100 sala ka piştî elman bax ez wek tenîb damîr bira çêbiye xeyo wellahî ez ê heqê Kurda bidime û heqê wa heqa û xeyo Em ê bak newa, em ê bak newa bila werin xeyo em ê heqê wa bidin. Belê. Ev wextê bakê wa mesela 100 insanê herin ê baş e hikûmeta Sûrî em welê wek mîsalê em bêjin. Ê bêjê wa xeyo herin me ne 100 dibin lo me çar insan pênc insan ji we dibin werin xeyo deqene em hevdora bitifqin. Ê bawer bike ew ser çar pênc insana natefqin. Na, ti carî xwe muşkile ev. Bija mesela em ê bijin illet ewil me de ye, nûka dijminê me de ye. Rast. Rast. Divê em xwe safî bikin, divê em. Xwe tişta bin. Em ne yek yek me bibê meselen em xwe bêxin berpirsê miletekî herin çar wereqa bêne kirî û firotin. Yanî bi rastî yanî mixabin yanî. Yani wallahi müşkile bina. Yani em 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 rastî em carna mecbûr dibin em ji babeta xwe der derdikevin bes bi rastî ev êşê me ne em mecbûr in ser bisekinin lazim e em va heqaîqê hinê ji miletê xwe re bêjin ne bi hema bes bi gotin tenê lazim e em bi kiryar jî û li her wextî û li her derî jî em va tiştê hinê bêjin. Ez bes li li îdafak çûçik maalesef wextê go bes çê dibin ew besê go xeber tê hebin bi hezara dikin. Hezara ha. Wer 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 ba xebera şa bidin yani keenu ew teqafeta me. Lakin wextê betkî wilo çê dibin. Bes kê hadef camêr tên xwe dihesibînin meselen temamê ecêzê xwe îdarî ji te disiqirînin Yaxî ev cî ev memberêk çêbûne gerek yanî bi rastî jî yanî eger wextê em dawa teqafetê bikin ma ev çêbeyî wey ji bo çi nayê wê deh bên 15 heb bên ya yek te binirê wê ya wede ji berdan ma çi dê ji mala berdayê de ji berdin ew teqafet berhey hîn ew teqafet berhey yanî naxwaze li beramijê hade mesela tişkî ku xweş bê dawa salih bê xweş bê te guhdarî nakin illa wextê xebera şer. Müşkile ye maalesef. Belê. Yani em wele vegerin helbestê ne? Wala te helbestek gotiba baş. Erê em naxwazin hevalê me re em zêde ma ştegalê zêde bikin bê zanimin ka çi dinivîsîn. Bi rastî gerek zanimin ka çi dinivîsîn. Ez ê bêm ser şivan. Ana ew mesela me giş ser şivantiya miletê em kî şivanê. Min gotî şivan şivan min dî li ber pez çûyî xewê gez bi gez. Şivan min dî li ber pez çûyî xewê gez bi gez. Li çolik xalî bê kes pez ketiyê nava rez. Pez berdayî ketî nava rez. Min bang kirê bi qêrîn Ey şivanê bênerîn Min bang kirê bi qêrîn Ey şivanê bênerîn Pezê xwe zû derîne Rabe ser xwe bilezîn Ev rez nebê xwedî Wê li te bikin giliyê Gundî wê te bikine der Madem tu bêhêvî. Ev rez nebê xwediyê. Wê li te bikin giliyê, gundî wê te bikine der, madem tu bê tu bêhêvî. Heger şev bibê tarî, tu razê wek her carî, wê gur bêne pezê te, nahêlin tu berxwekarî. Heger şev bibê tarî, tu razê wek her carî, wê gur bê pezê te, nahêlin tu berxwekarî. Madem pez naparêzî, madem pez naparêzî, herdem jî ji xew dirazî, nekivî karê han, Madem tu belengazî. Yanî her ku şev bê tu jî razî vî karî nekewî. Şivantî pir giran e. Şivantî pir giran e li ser milê şivan e. Şivantî pir giran e li ser milê şivan e aramî jê re dibê ne karekî hesan e. Xelkê xwe nexapîne. Karê xwe bişopîne. Da bijîn bê derd û kul her dem wisa bibîne. Karê xwe bişopîne. Xelkê xwe nexapîne, karê xwe bişopîne, da bibînin bê derd û kul her dem wisan bibîne. Şivantî barkî giran e, giran e, giran e qurban. Yanî em nizanim ê çi bikin yanî ka yanî şivan wextê razê û pes berdê û zadê xelkê kevê û ê baş e baş e qurban tu ne karê seroktiyê tu ne karê şivantiyê tu çima bikî. Yanî bi rastî wilo gerek mero helbesta yanî helbest wextê mero nîvizan ket tu hişyar divê. Yanî xeredek jî xayetek ji wê helbestê heye. Bilo ne hema hakeda ez binivîsim eşwayî. Ma ne gerek şewkekê bidê yanî dengekê bidê pêdakê bidê yanî. Fe bibûrin tevge ez duh dinivîsînim Kurdî lakin fedla Xwedê û camêrê wek te em vegerandin zimanê xwe me eno bi sê çar zimana ez karim şerê binivîsînim lakin zimanê me Kurdî pir xweş bi rastî eger me rû ser bisekinê. Kirin. Saet xweş bi rastî tiştek meselete Kurdî heye ser vê mesela şivantî û der dibêjê nan bide nan bêja yani ku ku sêr bê wê jî bê bes elmuhim wê nanekî eger çend nanê bikin te jî wê wê nanin baş bin. Yani beyna yekî ne nan pêş bê wê hemiyê bişewtînê belkî te hemiyê bav jî tu naxwî. Gayet jê ino kes wextê kesek neşuxlê wî siyaset bê bila siyasetê nekê. Kesê şuxlê wî ne edeb bê bila edebê nekê. Kesê şuxlê wî ne fen bê bila fenantiyê nekê. Ezanî lazim e em vegerin ixtisasata. Niha nê va Elmana de yek tiştek ne şuxlê wî bê tu bêjî wê bijê ez nizanim. Ne şuxlê. Wê bijê ez nizanim. Tu pirs yekî Kurd bikî tu bêjî tixtorî wê cih de bêjî ha holê holê holê. Baş e tişt tixtoriyê xilas bî tu bêjî meselan wela ticaret ho ma yê weka min ticar û min ticaret holê holê kiriye. Tu bêjî mîkanîkî wê bijê a ji xwe ez zanim trimbêla vekim berê nizam min çawa çê. Û tu behsa şair bikî û ez şair im tu behsa fen bikî wê. Yani her tiştî çê nabe yani ne maqul e insan her tiştî dike. Belê rast. Lazim e te tiştekî de babetekî de te ixtîsasekî xwe çêkî û te karî Lelesef yani bixabon dibêjin yani bi rastî jî em mûlone heqîqa ke em nikarin kar bikin îcarê gerek em xwe nexeyîdên gelê evar û xwişk û birayê hêja ev heqîqeteke te'l e lakin wellahî em xwe bixeydînin em zulmê dikin gerek ev wilo ye. Baş e mamosta Haçim yanî weke berhem te çi berhem hene te çi nivîsandiye te çi Bi Xwedê Seydayê delal yanî min heger îhtîmam bida yanî min guh bida edeba xwe û min nivîsandiba ke îhtîraf yanî bi rastî heya anha jî ez xwe nabînim şair lano şair li ba min nebî ye. Ewelen însanê şair divê safî be yanî. Yanî musaffa bê, karibê xwe paqij bike, berî bibe şair yanî. En yekûne însanen qeble en yekûne şair. Yanî şi'r tenê ne kafî divê yanî ê min di reya min de wextê însan ne însan bê ne şair jî. Tu zanî. Welîzalîk yanî eger min pirtûkê xwe bidana du ana sê teqrîben dîwanê micaz hene yanî min hîn çap nekirine. Lakin min jî xwe ehmal kir ne ji wa kesê ke ino li dengê xwe digerim û li navê xwe digerim û ji çopa derxim û îla xirî. Wellahî ya gine vê bîreka min ana li cem min ba wellahî elazîm min guh nedayî nihaiyen. Lero çima? Ji ber wextê ez dinivîsînim ez kulê xwe dinivîsînim. Ez ahatê ez di belkî roke ez mirim dû mir derxim. Aha manato te li vê dê te îtîrafata bike ya Ebo Aram. Çima te îtîraf nakî yanî manato diya Aram tu kirî şair. Erê wallah wê ez kirim berê yani ew hebû lakin fetrakê bi dev jê qerî bi dev jê qeriya bû nihaiyen ez hatim Ewropa em ketin Elmanî û em ketin yani nav ecnebiya me ji bîra kir lakin wextê min wê derê ez çûm wala vegeriyam welat û ew anî mecal ji min vekir û rastî ew xwe yani malma medresê bû di merkez seqafî de naqid bû li Hesekê yani ustazê wêna mudîrê merkez seqafî bû Ez jî carna bi xwe dibirim nedewatê Merkez Seqafî bi îtîbara û naqid bûye. Îca min dî herekata qafiyê li Hesekê teban ez ji vir diçûm. Ê wextê min wa şe'ran nêrî ê goyaqê şe'rê te wek ê wan in bela ne jê wa xweştir min jî tu çima min got wella dizana min de gi şe'ir wek ce wek meselen Seydayê Cizîrî ne wek Ehmed Şewqî ne wek wa şuerayê cehiliyê mezin bin yanî min nedihesiman wilo daketî vê mistewê. Bi rastî fedlayê hey gilkî li ser meselê. Wala silav û weka gotî xas ji diya aram re ku ev cewherê henê nehiştiye winda bibe û weka gotî hiştiye dibê nivîsandinê de û di va helbestên xweş de ê ma ne heram e meselan ev helbestên henê hatban winda kirin û dinya nedîtibûn. Bi Xwedê fedla wê heyî û fedla yê li dua jî dîsa bikerî ne tu li cihê min de yî mamosta Huşyar. Tu û Zinar Elî her du ji wa kesê ku bi rastî gelek hevalê heta Ehmed Ezîz jî me re bû û mamosta Emran jî ji ber ku tu karê binivîsînê bi rastî tu karê bi kurdî binivîsînê û ew bi xêra we bi rastî min hebkî ez bi alî edeba kurdî diçûm û heya ana jî ez wekî yekî çi yekî bi çala bi kadirê. خاصة نا والله البركة فيك والله ت شاعري جبر تب عربي براستي يعني مستواته ام ريز واحترام يعني براستي مستواته بلنده يعني انسانة زمانك ده او هست û sûret û der tişt cem hebin, ekîd di wê zimanê xwe de jî wê bikarê vê vehûnana lê bike yani. Tu zanê min pir rubaiyat nivîsandine, rubaiyat gelek min hen teqrîben dîwanek kamil rubaiyat bû. Yek jî ya bi do min da te wextê min got te tebean cezakallah xêr me nizanîbû tu xetat jî. Ew selamun eyyuhen nehru enerte kulle afaqi Ela eblig hebîb el qelb tehiyatî we eşwaqî. Gelek rubahiyatê me de bi rastî ne ê dirêj yanî dîwanek kamil heye rubahiyat. Baş. Baş. Baş e niha hedaset di nêv mileta de derket hinek pîvan ez bêjim deynan. Pîvan ji va vê hedasetê re hate danîn. Belkî hedaset destpêkê ez bijim li Ewropa derket, piştî wê Ereba jî qewaidin tiştin ji vê hedasetê re danîn yani. Beynema nêv me Kurda de yanî çi ez xwe tê qewaidê hedaset nabînim nizanim. Belkî ez şaş jî bim bes min nedîtine. Qurban ew em yanî wek em jî mukemel in ji va şiûbê dirî. Yanî bi rastî teqafeta me yê kurdî û teqafeta erebî û a farisî yanî teqrîben ji nefsa bîê û ji nefsa yanî keynûneyê wek bi erebî dibêjin yanî ez nizanim bi kurdî ka keynûne çi ye lakin ji nefsa masderê ye teqrîben. Wextê got teban frensî ewilî şêkil şi'rê meayîrê şi'rê hedîs yanî û ereba jî dest pê kir fetera sitîne de di wek Nazik el Melaykî û Mehmûd Derwîş û Bedir Şakir Seyab Belê Bedir Şakir Seyab û Erê eva kesa û Unsî el Hacî ew ê dana vê taliyê hat meselen îca kir Nesir ewana ev eslûbê hedasê derxistin got şi'rê erebî ya berê mimkun e mewduê teng bûn û nameşê bi hedasetê re û nizam çi. Muhim gelek muberîrat anîn meayîrê didanîn yanî rastî. Ew meayîr jî rana go yanî şerê tefîlê mewzûn e lakin ededê tefîlatê wê gêr mehdûd in û exradê yê muteedid in. Dikarê di qesîdakê de qala sed tiştî bike yanî. Ana qesîda emûdî yanî wehda mewdû tê hîlo tê serî mesela eşqekê deynê tê serî heya binî ew eşq bê. Yani çênabe tu jê derkevî. Mesela. Lakin meayîrê şerê hedîs in û tu karê şetra ewil bike ser tiştekî evînî, tu karê ade bike hizbî, tu karê ade bike resa. Yani muteeddid el mewadî. Zanê heta giha dereca nesrê nesir jî qewaid jêr danîne. Ben dibê nesir du tiştê nesrê hene. النسر الانشائي والنسر الابداعي يعني انا انشائي تشخر موتوك من بسنه خاطري قوم بسنه انا انشائي لو اقرا سأله لكن نسر ابداعي او نثرة بو دفي اول شيء صورتي بلاغيتي هبل يعني نشتغلي كعادي صورتي بلاغيتي هبل وجرسكي موسيقي جدي هبل زاني وقتي جو يعني معيار شعر حديث آنثري خاصة بو أنا خلصت دي بسينن وقتي صورت وخيال نبي تيده ورناتي جرسي موسيقي تي نبن أو نشعر كبي باب النسر الإنشائي معيارا وينا صورة بلاغي زائد النبرة الموسيقية. عن تشكي قال كي بسيطة أجر كاربي بيك بينه كاربي بينه بسينه نكاربي بيك بينه معناه خوش قرر رسالة كده بسينه تبع. Baş. Katê helbestekî ji me re bêjî. Ez ê xwe Kurdî bêjim bêtir ji ber Tu serbestî mamosta. Erê na ew tiştê bi Kurdî ez dixwazim bi raya millet bistînim û raya we jî bistînim ê gil min guhdarî dike eceb ez karim binivîsînim ji pê re herim ya ne şoxlê min e wek nan te got ne şoxlê te yê bisekin. Na na şoxlê te ye ma Wextê ne ne şoxlêyekî weke te bê ma nexwe şoxlê kî ye? Yani müşkile edeba Kurdî ez dibêjim yani xaseten. Heta edeba Kurdî jî ma. Erê. Ez ê li ser kê li ser dem li ser demê bêjim. Yani di wextê bey anha de. Wextê hazir de yani. Pirê wê taban em ser miletê xwe dibêjin ma wextê em qala demê dikin demek em qala tarîxê dikin. Mana dem tarîx e. Û taban em ê kalkê xwe û bavê xwe û tarîxa xwe kem hemî bînin rolê yanî wek dibêjin. Û em ê li ser anha bisekin muqarenê bikin niqeba eyamê kalkê xwe û bavê xwe û eyamê xwe û zarê me yê gilê. Ez dibêjim ev çi dem û dewran e mamoste Zinar Elî ala sas gozê bistirib em nisa ka kirî stran nekirî stran em nisa. Ev çi dem û dewran e ev çi dem û dewran e tev di êş û belan e. Bilbil çûne ser şikêra dev ji gula berdan e. Ev çi dem û dewran e tev di êş û belan e. Bilbil çûne ser şikêra dev ji gula berdan e. Li ser gula kund mane. Tev bûne cihê wan e. Hudhud û şalûlê me êdî nema xuyan e. Li ser gula kund mane, tev bûne cihê wan e. Hudhud û şalûlê me êdî nema xuyan e. Mêrgê me tev zuha bûn, war û hêlîn xera bûn. Stêrê min nayên xuyan hemî ji hev bela bûn. Mêrgê me tev ziwa bûn, war û hêrîn xera bûn, stêrê me nayên xuyan hemî ji hev bela bûn. Ne pez û ne şivan, ne bêrî û bêrîvan. Ew deşt û mêrg û gelî hemî tev di vala man. Ne pez û ne şivan, ne bêrî û bêrîvan, ew deşt û mêrg û gelî hemî tev di vala man. Gund tev di mane bê xwedî, keskî nema kesikdî. Gund mane bê xwedî, keskî nema kesikdî. Civata me perçe bû, nemayê 4%. Gundê me tev man bê xwedî, keskî nema kesikdî. Civata me perçe bû, nemayê 4%. Heger şeş bibine yek, heger sisê bibine yek efû. Heger sisê bibine yek, şaş dibê çerxa felek. Heger sisê ji me bibin yek, şaş dibê çerxa felek. Mal û malbat ji hev ketin, şikestin hemû xelek. Ana te got, berî ana te got no em ji hev ketine. Heta bi hundirê malê me xerab bûne yanî. Heger sisê bibine yek, şaş dibê çerxa felek. Mal û malbat ji hev ketin, şikestin hemû xelek. Kî naxwazê wek berê? Ev jiyan li me vegerê. Ji ber dem pir xerab e, kes li keskî danerê. Gelî zanê me em çi bikin? Gelî zana em çi bikin? Carakê em bibînin lêv û vînê bidine pêş. Lêv û vînê bidine pêş de qonaxê derbas kin. Lêv ew liv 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 û vînê bidine pêş da qonaxê xelas kin. Eger bê hereke û evînî nebê em vê qonaxê nikarin derbas kin. Cara me. Çare nîne ji me re. Çare nîne ji me re bê hezkirin ji hev re. Çare nîne ji me re bê hezkirin ji hev re. Doza me naçê serî bê hêz û çek û pere. Doza me naçê serî. Pêşî evîn û fikir du wêna re ewamilê iqtisadî hêz û çek û pere. Dizanî. Îcarê yanî meqsed çi yanî meqsed ino em di vana xweşiya den heya anha me tu gav navêtî iştigaliyê pê. Werin gelî bira em rajin iştigaliyê tertîbê bikin li ser waqe heger em derwa nakin. Lakin wextê bes ez bêm xwe bidim naskirin wilo kirî wilo kirî wilo kirî karkê emelî min nebê dîsa zê vegerin werin em va mecelê xwe û va komelê xwe hema bikin yek. Kirim. Baş e ev taban ev weka telabekî ne bi gotin kiryar kiryar ev telefonê me hemiya hene û em bangekî di rêya Civak TV re li hemî komelên yê rewşenbîrî dikin û werin em bikarin hema ba komela bêxne yek û ji bo em bikarin edeba xwe di bin kontrolekî re derbas kin hema eqel şî em hîfazê li ser Yani edeba rastî bikin, hîfazê li ser esaleta wê bikin yani. Yani em niha em xwe dibînin weke mudafi. Bi rastî ez ez wek şexs yani. Ez xwe dibînim ev sêncika bab û bapîrê me ji me re hiştîn. Qîma me nayê ez wek şexs qîma min nayê kes vê sêncikê xira ke. Belê. Kî haşt bê, kî xeyîdî bê ê min qîma min nayê. Belê. Wellahî em giş te re û dawa me jî ev e û gerek jî em tişkî emelî bikin û dengê me dirê va camê re kişa ino ev mes ev mesûlê va komelê medenî ê sivîlî li Ewropa ino dest bi vî karê emelî bikin ino karibin va ko va koma hema gişî bikin yek û ê neyê wê çaxê gerekî carê Em jêr bêjin qurba tu ne însankê welatparêz î derkev ji navê. Dizanî. Eve ser wê evîdiyê eve Munezema Mujtema Medenî Kurdî li Ewropa dibêjê ev metleba me ye û me ji berî niha me ev dawe kiriye bes me tê bersiv ji kesî newergirtiye. Bes gor pêzanînê min civaka sivîl ya Ewropa ne bi tenê ye Çend komelên dî jî hemî bi hevdu re di bin sêwanekî de kar û xebata xwe dikin. Em hêvî ne ne bes ew tenê yanî yaxî bila gelek bin xeyo çi navî jî lê bikin em ê ne li nava heyrî bin. Yanî çi nav lê bê kirin wextê em baş bin navê me çi bê ew e ya baş yanî bila em li va tiştên welê welê şeklî nenerin. Baş ez ê pirsiyarekî babê Aram ez ê pirsiyarekî ji te bikim nizanim. Ez bêjim girêdayî ye bi helbestê ve nizanim. Belkî hinek jê bêjin eleqetê wê jê nîne. Yanî çi eleqetê hezkirinê û helbestê jê heye? Yani wek dibêjin dibe yani du tişt hene yani Hejêkirin ji helbestê re wek mesela cesed û ruh. Yanî cesed bê ruh çi çi qîmetê wî heye? Aha. Yani mana tu yê yê şair. Yani qezza te yê şair. Divê aşiq bê heta binivîsê wele çi ye? Şair wextê ne aşiq bê, wextê ne aşiqê iştigaliyê bê, ne aşiqê atifê bê, ne aşiqê cemalê bê, wê çi binivîsînê? Wextê ne aşiqê fikrê bê wê çi binivîsînê? Wextê ne aşiqê nivîsandinê bê wê çi binivîsînê? Hema yanî bê eşq nabê. Yanî eşq wek wek ez dizanim Xwedê Teala Ezze we Cel dinya xuliqandî ji bo hejê kirinê yanî. Ha? Ma ji bo çi Xwedê Teala zilam û pîrek û cemal û çav û îhsas û meşair û dizanê? Yanî heta ew însanê kwîr, însanê kwîr aşiq e. Tevg nabînê jî lakin dihisê. Xwedê Teala cismê wîna bi meşairê xwe, bi ihsasê xwe wê wê evînê dibîne yani bêhn dike yani. Bêhna evînê wek bêhna miskê wilo difûrê yani. Feydan êm ez dibînim eşq ruhê helbestê. Belê. Ê baş e tê tê helbestekî ji me re bêjî. Belê. Ê ez nizanim îja ser evîniya welat bêjim ya ez evîniya Ti serbestî, ti azadî. Çawa li hestê te da wê bêje. Ê baş em ê yekê evînî bêjin. Ser ya evîniyê bêjî em ê em em ê em ê xwe ricayê giya aram kin nû dey nekin em çikin. Da wellahî mişkile Dey nake rebene yanî hurriyet dayî min lakin tu zanê pê wek mesela eno wek dibêjê tera dîr balek yani. Ez nizanim cana ez tiştina dêvîsînim ez ê yek evînî saf bêjim mamoste sorê efû heyas bibînim. Ez طبعا insan di mezin dibê wextê mezin dibê yanî keenu xwe dibînê çawa feqîr zelûl dibê no îcarê wextê ku tiştekî dibînê eşqekî dibînê welo wek yekî wek reh dibînê wek rehnîkî bibînê erê yanî wek wek derzîkê tê rakê xwe dihesê no no pişkî yanî îcar li vê derê ez dibêjim ك ك كأن القلب قد عاد كأن القلب قد عاد يعاني قسوة الهجر كأن القلب قد عاد يعاني قسوة الهجر وهذا الشوق قد بان وفي الأضلاع يسري وقد غطى سفوح النفس كما الضباب في النشر وفيه التحنان قد هاج كما الأمواج في البحر وهل أجمل من الذكرى وهل أجمل من الذكرى عن المحبوب لو تدري وهل أجمل من الذكرى عن المحبوب لو تدري فكم تنعش الأرواح كمثل نشوة الخمر ذكرى حبيبة وقت انتقالك ما مستوى الشيعة بقولتي وهل أجمل من الذكرى عن المحبوب لو تدري فكم تنعش الأرواح كمثل نشوة الخمر شوا وقت سرخوش بكبي وسايعش وكل ليلة منها وقت انتقال حبيبتك يا وكل ليلة منها تضاهي ليلة القدر وهل أجمل من الذكرى عن المحبوب لو تدري فكم تنعش الأرواح كمثل نشوة الخمر وكل ليلة منها تضاهي ليلة القدر وليلة إذا مرت بلا أنس ولا ذكر وليلة إذا مرت بلا أنس ولا ذكر فليست تحسب حقا من الحياة والعمر سلام سلام من شغاف القلب إلى الماضي من الدهر سلام من شغاف القلب إلى الماضي من الدهر إلى الروح التي ظلت رهين البال والفكر سلام من شغاف القلب إلى الماضي من الدهر إلى الروح التي ظلت رهين البال والفكر سيبقى عشقها الخالد سيبقى عشقها الخالد كلمع البرق في صدري فلن يخبو ولن يخمد فلن يخبو ولن يخمد وحتى منتهى العمر وذاك حبي الأول وذاك حبي الأول فكم يحلو به شعري أو شعري عفوا فذاك حبي الأول وذاك حبي الأول فكم يحلو به شعري لعل الله به يغفر لعل الله به يغفر ذنوبي ساعة الحشر لعل الله به يغفر ذنوبي ساعة الحشر حشر Spas mamosta Ehmed Şêx Osman silav û rêz. Sualekî ji te dikê dibêje hel lil aşiqîne zem? Wellahî taban ez nikarim bêjim لا ذنب لهم نحن يعني كل بني آدم خطاء يعني حسب حديث پیغمبر عليه الصلاة والسلام كل بني آدم خطاء فلا أستثني العاشقين من الخطأ لكن العشق بذاته ليس خطأ. يعني عشق بذاته قلنا خطأ إذا عمل به على الوجه الصحيح يعني وقت هيك راستي تراجي لكن وقت عشقا خذ النفاق بك أو خطأ. بالضبط. يعني وكيك هي أنا بس حش تذكر وحشقاوي درو بينو عشقاوي غريزات كله كرم. من از بێژم حژێکردن ئەوە ریسالە هەری ڕاست مرۆڤاتیە دەیان حژێکردن ئەبداعێ چێتکێ حژێکردن پێشکەتنێ چێتکێ حژێکردن تەئالفێ چێتکێ حژێکردن ینی ئاواهیە چێتکێ حژێکردن تجارە نە وڵات نە مالبات نە تشتێک سەر کورهێ نهاتنە ئاواکردن إلا تشتا چێ بێ بنگەهێ وێ نەحژێکردن بێ. ئەز تو حەژ هەڤدۆ نەکەن باوەڕکە ئەمێ نەکارمن هەڤدۆرە چێ. معناه بس موضوعي ما قش بمستوى الشاب تزانيك موضوعي ما قش. ما جو وقتي ام حجي كرنيت ناف شي نكن حجي كرنا براستي ناب زمان. يعني زمان نكافي أنا امشكير بشنو يا باش حشتك لكن يا ترى عمليا أو حجي كرن راستي يا حجي حازر هذا حجي كرن أو ام هبدو برند وقت طنقايد. تزاني وقت ما هبدو برند طنقايد ووقت ما دروا لا بنكرن ووقت قاش هوشيار بمرحبا براستي بمرحبا. تبا سبينا هوشيار باش تاخذ بدي من سبيا أخي نقولوا يعني. حشيكرن أصلا خد تعالى كون خلقنا دي حشيكرن وعبادته يعني. فقط لا غير. كرم. باشا از بجم هلبستك گوتبا و وقت مجي زيدي چقاماي والله وقت درباز بيا بس هلبستك بيجا بلكي ام آه. إيه هلبست از بيجم از هلبستك اشتار بيجم وش برادري خود هلبستا يعني ولد تدس أول شيء كري. يعني جمتها تتكاري هلبستا مثلا. إيه بخدي دو حتى قصدي فكر مدور دقاقه إيه بالي تشتري شيء هذا بدر عم يجيب خيراتنا حميم يباني خدكن استي ام هيبيت كن كوما كاربه يعني رون کرن دابێ سەر جانبن یê ژیانێ جانبن یê helbestê مەکاربێ با helbestên mamosta ئارام yani گڕژینێک سەر دەبوو لێ بێوە چێکرد بێ. مەبەستا me ji vê xeleqê em bi em keyfxweşiyê bêxin dilê hemî bînerê xwe de. Em neşerê kesekî dikin em dixwazin tiştê me hemî li ser rêkî rast berdewam bibin. Ji ber tefettüta me ne durust e. Yani tefettüt çi debê imkan civakê debê imkan siyasetê debê imkan حتى اقتصاد دەبێت حژێکردنەی دەبێت چی دەبێت ئەو تەفەتت پێشکەتنی چێناکێ و بالعکس خرابینی چێتکی ئاواکردنی چێناکێ. سلاv و ڕێزێ مەش حەمی بینەرên me re kerem ke mamosta hac. سلافي من جوار وزي طبعا زي بي قصيدة بيش مش بدي زي فقر مسر ولاد ها مقابلي دائما وابدا ولاد جبيرام ناري زي بي قصيدة بيشم عشقة جندي خوا. يعني نقوتي لكوخ من الطين في قريتي أحب إلي من قصر الأمير. لكوخ من الطين في قريتي أحب إلي من قصر الأمير ويا ليتني عدت إليها كمثل الطريد المستجير. وملكي لم يكن من الدنيا سوى نعجتين وجرو صغير. Kefani el-eyşu fiha bi menzileti el-ba'is el-feqir welew kane zadi min basalin ve rixfanin yabisatin min şe'ir ve merkubeti lem tekun غير حمار هزيل أو بعير فإن الهوى والعشق فيها يغنيني عن عيش وفير ترى الشمس فيها كالعروس ترى الشمس فيها كالعروس بثغر بشوش ووجه منير ووجه نظير وإن البدر والأنجم فيها كما موكب الملك في المسير وإن البدر والأنجم فيها كما موكب الملك في المسير وهل أجمل من ربيعها وهل أجمل من ربيعها للعاشق المحزون والعشير ففي الآفاق ترانيم طير ففي الآفاق ترانيم طير والأرض تفخم بالعبير وكم يفترز الرقاد بها على مفرش صوف أو حرير على مفرش صوف أو حصير يعني بري وقت يم سروى حصيرة رودنشتن والسروى كلها والبام جبا كلام بما وش تمام تشتي دنيا خوش. ففي الآفاق ترانيم طير والأرض تفخم بالعبير وكم يستلذ الرقاد فيها على مفرش صوف أو حصير فإني أراها هنا دليلا مهانا كالأسير فما طاب لي يوما طعام ولا شربة من هجير ولا غمضة عين راحة أو نوم على السرير فيا ربي أعدني إليها فيا ربي أعدني إليها وقبل أن ألقى مصيري فإن البعد أطماني بشهقتي وزفيري فما لي سواك يا ربي فما لي سواك رب وما لي سواك من نصير فما لي سواك رب وما لي سواك من نصير وتصاف مستق أبشي أملا من أخير مكان بقرا من دفقا وكبري بريا بم يعني بس. ام هێڤی دکەن نەت تەنێ هەمی ملەتێ me vegerin gund û bajarên xwe û hemî gund û bajarên xwe avadan bikin û em hemî jî vegerin dîsanê hejêkirina xwe û tealûfa xwe û bikarin welatê xwe avakin û bikarin heş hevdo bikin. Ez ê meqtayekî ji vê helbestê em ê bêjin û em ê Ho cezîra min, jena dilê min, ra û tamarê bîn û hestê min, hêlma evîna dil û cergê min, bi te dil xwînê didê laşê min, bi te bi çavim, bi te bi gavim, bi te bi çavim, bi te bi gavim, bi te bi navim ey dîlbera min, dayka dildara, dayka evînê, dayka pêşmergên çêkerên jînê, gund û bajarên te ey şêrînê, heyv û stêrin ji bo evînê, zixat û wanik, sinceq û pirik, maşoq û xezna, dimdim û şirik, girdêm û şebek, bacrîq û tepkê, hîm û rikava, xiraba reşkê, ji girkê xel û ta girê holê, ji gir bi kêlê ta girdeholê, ka girkê xeco, ka Elî axa, kengî sax bibin birînên daxa, ji banê qesrê ta waşokanî, wargeh avaye hemî biyanî, ji banê şikeftê ta pilêsiyê, dêrka beravê ta zihêriyê, axek hêjaye xwîna, axek hêjaye ji xwîna me ye, bi dexl û dane her tişt lê heye, ji Qastepanê hetanî Lêlan, ji Tilcemanê hetanî Badiyan, ji Mezra Xwarê ta Waşokanî, ji Dirbasiyê, Xanko Rîhanî, ji Herem Şêxo heta Hisiça, ji Girê Moza ta Bikê Merca, tevwarê me ye, hêlîna me ye, binde bejin dirêj e, nîvî fire ye. Bi rastî dirêj e em bi navê xwe û bi navê civaka sivîl û bi navê Komela Şehreza em xêratina mamosta Haçim dikin û her wiha bi xêratina hemî mêvanên me yên ku îro mandî bîn mayîn me re heta taliyê ez bejna xwe li ber wa tewînim û ez destxweşiyê li wa dikim û hêvî me ku me karibê demek xweş û demek geş me bi hevdo re derbas kiribin û silav û rêzê me şewa hemiya re yek bi yek. Silav û rêzê me hema re hebin. Rastî jî yanî eger û qisûrê efû bikin eger tiştin xelat ew lema qisûr me derketin qisûra me efû bikin belkî me serê we êşand yanî. Mebrûr. Mebrûr mamoste Huşyar. Saet xweş. Û silavê me ji mamoste Ebdulbaqî re muxricê me yê dilan. Ebdulbaqî taban mamoste Ebdulbaqî ew yanî ew yê rih têxê di heleqê de rastî. Me ew nedî lakin ew em zanin ku piş perdeyî saeta wî xweş ev karê zelal kir belkî saeta wî xweş û silavê me ji komelê û cemaetê komelê û hemû komela re heye yanî hemû birader û heval û ser çav. Em spasiya te jî dikin ku te ev wextê xwe jî da me û destxweşî. Hazir in tim û daîm hazir. Mamosta Abdulbaqî belkî me dirêj jî kir tu dikarî Sorry efû. Hinekê xilas kî.